Inhabay-habay ang pagkimawa sin bato-bato bihan. Ikuan ni, ubas ang pamagpuno, bangkog dan lang nga sa habay ko ini. Na in shirk mga tayo mangudang masin Allah Ta'ala. Shirk. Mayta bang siya baya maghabay? Mayta batu kuan, uno bato na hagtawso ha? Sibi-sibi. Subay ikaw kimawa, bato among biadag ko simpayat to. Ang pakaw dito hababa, bangkaw timbak, hindi ikaw kugda. Biyatuin bun na sin habay. So ang bang sibi-sibi, ikuan mo di. Di man jari mga tayo mangudang masin Allah Ta'ala. Law sin Rasul, man ta'allaka tamimatan faqad asrak. Siyo-siyo lang niya mangandol ha tamima, amo yan habay-habay, faqad asrak sabon nal insiyama kapag syirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Na in mga tao yato, kakitaan mo magsambahaya. In mga tao yato, kakitaan mo magpuasa. In mga tao yato, kakitaan mo unsulban, kakitaan mo sumagawa yato hinasin sila. Kita abang biadin ka important yan sin tauhid, mga tayo manghuna agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maya subuko na kinangbay sila dito hagimba. Ya subuko bang unuin bunot-bunot yato. Alaw niya para gimaan in kabawisin kita biya sin bunot-bunot yato law niya biyan. Gimaan di jiki katan. Alaw ko kani unuin connection sin bunot-bunot para jiki sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way ruon gaos sin bunot. Banglawon ko awon connection sin bunot-bunot, mayita bunot-bunot sa tiyo-tiyo. Kimawa kaw bunot amuin. Hinihil mo alaw sin bay ko kata. Hibuon mo in bay mo. Subhanallah. Kita in akal sin tao bangway nakabangadi subhanallah aparkala sibi-sibi sadya biya diudupan siya sin parkalayat to bisan pa siya biya diinin bright sin tao subhanallah. Lawng Ibn Uthaymin in ma'nan ya'am katan ayaw kau magputika-putika halabay manuk-manuk katan in hukuman niya ini syirik hasibi in asal-asal niya bang kau makapagputika na ha ampa kau magkagat dito ha syirik hasibi sumagawa awon tendensi niya nakahinang kau syirik dakula biadi bangkaw mangandol na dungain pa Allah Subhanahu wa Ta'ala lawng mo biya ini bangkaw so, magkaw ako misal amo in waki iya tuod amo in jimatu kato mamikaw motor in bangkaw mami motor subay in number 2, 3, 4 ang pamakausaha ang padi magkaloin magtiyaon ang pakatan ay kitaon in number sumagawa bang in number lawng awon 0 anadi ayaw mo biha kata inalta mo zero ka uta ang may namangkrap ka sab sinalta mo yan nabangkaw magkagad dito lang mo istiklalan min dunillah bukon na Allah Ta'ala nagpabangkrap kay mo bukon na Allah Ta'ala nagpakugdan kay mo sin uno-uno na bala amo na in number sin motor yato atawa motor sin yato luwas na kauray na agama Islam ibig sabihin bisan ka man ang bahayag way na kagunahan sin sambayang mo atawa way na gunain sambayang mo bisan pa ka magpuasa way na gunain puasa mo sabab na batal in kuan mo sa in asal-asal niya syirik hasibi siya nauna pa in mga biya ini wala yatatayarun aun san bang kamami sinapang ha nakitaonin number kitaonin serial number ubos ang pasukuron pagsukod biyan kumog na napasikan ana okay law niya makakuan hadjakaw biya di kaw uno ba ipagtawagon di kaw kaunahan sin kuntara ikaw sadyay nakakuan ha nakakuy ikaw sadyay nakakugdan okay in kuan ini law niya ang pasukuron magtupabulo niya okay law niya in kuan ini in alta law niya uno ba ini bukon uno in opposite sin nanaog ha si makat in alta law niya bihan si makat in alta okay law niya bihan di man jari in ini syirik lamo dahil wala yung tatayaron syirik may tagaw na nga doon siya yung nagrinjiki sinapa nga tawa Allah Ta'ala kaingatan niyo bang may taaw serial number para di maglingo bukon usalon hapar kalagayid bang parinta di usalon sa payta ay bang dua in Armalite atawa 2 in Armalite sibo-sibo katan bang bago nakaingatan sadya ha serial number hinang sin parinta para di maglingo sab in XRM iban XRM sibo magkumato pa safety kaingatan mo bang hauno in motor mo ha plate number ayaw usala in kuan in parkala ini mga tayo manghuna agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala okay uno pa in ipang niya kaingatan niyo in pahang di nga kadto in pahang Bibang. siso pa in Bibang. bibang kaingatan niyo in bibang ha pahang among biya ibidiat to okay bang kamo hayakan bang kau longta manaw bang aun pahang akuan haunahan di alaw dia ana malas lang niya di siya kuan di siya limamos oh kuan biya katan yato katan na ihari syirik mga tayo mahuna agama sin Allah ta uno in gaos sin pahang
haparkala ni jiki kayo mo atawa musiba kayo mo idi sin Allah Ta'ala wayroon gaus niya ang papiadusahan mo in pahang mga naghapin kayo mo bakas na kaw namong bismillah tawakkaltu ala Allah mangandol na kaw pa Allah Ta'ala ang nagbayda na kaw ya Allah nangandol ako kayo mo inihil ko kayo mo ikaw in nagbaya ubos yato nakakuhan kaw sin biba kakuhan ha dan nalawain ka law mo biya fake in pangandol mo pa Allah Subhanahu wa Ta'ala mga tayo mangunaga masin Allah Ta'ala yariin kimugdang kato uno pa hampan-hampan kaya nga tanyo ng hampan aon san bang aon amuin nagkuhan maghinang bay aon san bunot-bunot ha kuhan niya bihan kaya nga tanyo pang unuin maksudin kamaasan sapin ako aon ang call ko nakaasawa siya tauso na ya subuko na hinang bay sila dito hagimba ya subuko bang unuin bunot-bunot yato alaw niya para gimaan in kabawisin kita biasin bunot-bunot ket tulong niya bian gimaan di jiki katan lang ko kani uno in connection sin bunot-bunot pari jiki sin Allah wayroon gausin bunot banglawon ko awon connection sin bunot-bunot maita bunot-bunot sa tiu-tiu kimawa kaw bunot amuin hinihil mo halaw sin bay ko kata hibuon mo in bay mo subhanallah kita in akal sin tao bangway nakapangadi subhanallah aparkala sibi sadya biya diudupang siya sin parkala yato bisan pa siya biya diinin bright sin tao subhanallah atan ini ato shirk uno pa inhabay-habay ang pagkimawa sin batu-batu bihan ikuan di ubas ang pamagpuno bangkog dan law nga sa habay ko ini na in shirk mga tayo mangurangan masin Allah Ta'ala shirk mayita bang siya baya maghabay maita batu kuan uno batu na tawso ha sibi subay ikaw kimawa batu among biadlag ko sin payat to ang pakaw dito hababa bang kaw timbak hindi ikaw kugda biatuin pun na sin habay so agaw bang sibi pa di kuan mo di manjari mga tayo manguna kami sa Allah Ta'ala law sin rasul man ta'allaka tamimatan faqad asrak siu lang niya mangandol ha tamima amo yan habay faqad asrak sabun nal insiya makapag syirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala okay na in mga tao yato kakitaan mo magsambahaya ha. In mga tao yato kakitaan mo magpuasa in mga tao yato kakitaan mo unsulban kakitaan mo sumagawa yato hinansin sila kita abang biya diin ka important yan sin tauhid mga tayo manghuna agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mataod pa amo in lilayan tadi sumagawa sebab in haupo in kwanta wala yatatayyarun wala yaktawun in makna sin alkawa bang aon tay tanus ba bang kaw kuan bihan di mauli so aon bang ubaton kumawa kaw uno ba ini basi ampa ikuan mo halaw sin kun kayo ampa ikuan mo bihan yato in kay ini bukun siya muharram bukun siya syirik sa makruh mayta law sin mga ulama mayta sa pinakauna bang aon na sa sakit kanila biya tay tanus bihan bang di na makawa sin mga doktor law niya akhirud dawa al kay amo na in last choice tuod sin ubat alkay subay mo kuanon sin kay sunugon ang panauli na ang mga biyato na biya din mayta pianlangan sin rasul mayta sebab in akida sin sila bang na maubat sin kay law nila mauuli na in sakit bukol na in Allah Ta'ala nagpauli kita in tauhid bang biya din ka importante sin tauhid mga tayo mga agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala last amuin kuan ini uno ba ini surut atau kondisyon wa ala rabbihim yatawakkalun apa Allah Subhanahu wa Ta'ala sadya sila magtawakkal in katan yato magtawakkal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala nakatan in rijiki mo in aw naghappen kay mo katan sumay Allah Subhanahu wa Ta'ala law mo amuin kadar si Allah Subhanahu wa Ta'ala awn yan waktu kialupahan ko bang awn kakitaan in bulan ubos awn bituon masuok law ni awn mato biya to bang katawso nga kamumukon law nila awn niya tay biuno ayaw ka mo law niya magkuan magpanaw di manjari di manjari mga tayo manghuna ka masin Allah Subhanahu wa Ta'ala inyato insyaallah Subhanahu wa Ta'ala in lecture ini biya buko na ko komportable nag-explain kaniya sa tawsog siya awn mga surut way ko siya sa haupo in waktu yato in surut apat ang pagkaw nakalamod dito kapituan ngayon yato ayaw ka mga tawal iban ayaw ka magputika-putika in katan subay ka positive think okay ikatu ayaw ka mag-ubat sin
Kayo yato, ikaupat magtawakkal ka po Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagaw nakalabot. Okay? Faqama Ukasha ibn Mihsan. Timinduhi Ukasha. Long niya, ya Rasulullah, ud'u Allah ayaj'alani minhum. Ya Rasulullah, na in Ukasha ini long mangayo ka po Allah ta'ala dua kung man kulimamod ha, kapiton ngayon. Sa mulia, good news. Subhanallah. Wayroon na pinakamulya rin nakuha ni kapiton ngayon. Long sin Rasul, anta minhum lamod na tao. Allah. Pangayon tabang man kita lamod dahil na kapiton ngayon. Okay? Thumma qama rajulun akhar faqala ya Rasulullah ud'u Allah yaj'alani minhum faqala Rasulullah alaihi wasallam sabaqaka biha Ukasha. Awon usab usok ang buok timindog law niya ya Rasulullah mingindo ako pa Allah taala amo mangman kulamod dahil na kapiton ngayon law sin Rasul sabaqaka biha Ukasha. Kaya unahan na kaulaw dito. Kaya unahan na. Uno in maksud di kita in lesson nakawata. Bang biya diin di dayaw in adta sin Rasul. In Rasulullah alaihi wasallam mo nagbayta. Sarang-sarang di ka qualified. Aun kuan mo dito. Law sin mga ulama atatkala in ta'wiyatu munafiq. Ang kanway nagbayta sin Rasul biya to. Sa law niya sabaka ka bi Ukasha kaya unahan na ka. Law sin mga ulama isab atatkala law niya banga ko nag-iyan ha ambo kusog ini lamod dakaw dito mga yukatan. Ya Rasulullah bang man kulimamod dito mga yukatan in dain doon. Nakalamod sampay di qualified. Nang kanabiyat tuin Rasul sallallahu alaihi wasallam mga tayo mamud agama sin Allah taala biyat to siya nag-deliver para di nasasakit in tao. So magawa tungod sin pagdakwa depende yan ha pag-deliver sin tao. Yat tuin lecture tawihaon insyaallah subhanahu wa taala bang man ano ba ini. Biyag mong paat kato sin Allah subhanahu wa ta'ala iban kabugbukanta in mga partala na sabot yato sa kamulyahan kato mga taymahud agama sin Allah subhanahu wa ta'ala nakalamod ha ummat the best sin paghutan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatay wayroon paghisab iban wayroon pagsiksa Allah ta'ala ala wa alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala.